Menuiserie Nicolas, nous existons depuis 2005 et nous sommes une entreprise de 5 salariés. Nous sommes spécialisés dans les ouvertures et fermetures, fenêtres, volets, portes d'entrée. Les équipements extérieurs, portails, portes de garage, stores, pergolas. Mais également l'aménagement intérieur, placards, dressing, store déco. Nous sommes adhérents du réseau Expert Fenêtre et nous vous accueillons dans notre magasin au 15 rue ERNEST MALLARD à Limoges. L'Expert Fenêtre. Fenêtres, portes, portails, pergolas, dressing. L'Expert Fenêtre.